Yangzong versus Vangamzong kheli bole ase etia wali. To Yangzong khan ase etia, Yangzong khan to line up kura nai. Etia Vangamzong khan line up kuri na ase, sai sabo moi khan kene kheli ase. Bhal para kheli bole try kuri ase tai khan bi. Vangamzong versus Yangzong kheli bole ase etia. Final jabole ase etu khan, maiki khan na. Maiki khan final jabole ase, sob manu sai lobi. Etu red khan toh Yangzong ase. Etu blue colour toh Vangamzong hobo. Etu khan toh Vangamzong ase. Etu khan toh Vangamzong ase. Etu khan toh etia toh Yangzong khan ase. Yangzong versus Vangamzong final jabole ase etia maiki khan. Ekta ekta side te bi, etu side te kheli na ase. Aro etu side te bi football, sepak kheli na ase. Ya, etu khan sep maribole ase. Sai sabo de sob manu. Sabi. Sabi etu khan. Lineman tu thik sabi de etu. Sep maribole ase. To Vangamzong khan para. To red colour khan to Yangzong ase. To olop blue colour to. Mang mai hap ko yote. Sep maribo tai. Sabi. Sep hap ta mang, sep hap ta mang. Mang me hap ko, sep hap. Good. Etu pupa toh defense ase, last man karne thaki ase, etu pupa toh. Moi khan molong ase tai bi, moi khan party ki na. Ase. Ote mari dise. Jiko me nanga sa. Good. Aka ala kheli kome, nange koile. Oitu. Good. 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 Out ho gaya. Good. Good service. Good. Good try. Out, out. Aka la kheli ko nange koile kola. Nita lai be hisab na lai kome are. Acha, good service. Aka ko, eh. Good. Good. Bicep half loss kora ase etu. Sabi. Okay, mari dise. Busti manu khan ase. Good. Good. Acha. Ya, etu date khan toh.